Tere tulemast Fair Foods tagatud võlakirjade avalikku pakkumist tutvustavale veebiseminarile. Tänasel veebiseminaril võtab sõna Fair Foods juhatuse liige Indrek Kasela. Küsimiseks on võimalik kasutada paremal leitavat küsimuste jaoks mõeldud kastikest. Küsimustele vastatakse peale presentatsiooni ja nüüd annan sõna Indrek Kaselale. Palun! Ja eeldan, et te kõik olete liitunud kodukontorist, nii nagu seda on soovitud meile Eesti valitsus ja Terviseamet. Presentatsioon meil küll täna on ingliskeelne, aga kogu tekst ja jutt tuleb siis minu poolt eesti keeles, arvestades osalete hulka. Meil on ette nähtud siis 45 minutit presentatsiooni peale ja siis sellele järgnevalt tulevad küsimused. Juhul kui mõnel on raskusi tehniliselt leida üles seda väikest kastikest, siis võib saata ka küsimusi otse minu mobiiltelefoni peale. See on 5064642, 5064642. Nii, aga läheks edasi presentatsiooniga. Ja see on ka teil nähtava, see on ka allaaditav meie kodulehel ja siis ka hiljem Tallinna Börsi kodulehel. Ma alustaks kõigepealt sellega, et millest siis täna jutt on. Täna siis me räägime Fair Foodsi tagatud võlakirjade jätkuemissioonist, siis nii-öelda avalikust emissioonist ja loen kiiresti üle siis emissiooni ja võlakirja siis tingimused, et emitent on aktsiaselts Fair Foods, kes on ka noteeritud siis Nasdaqil, samuti tulevad ka meie võlakirjad noteerimisele Nasdaqil, selleks on juba eelluba saadud. Võlakirja nominaal on 100 eurot, meie kogu emissiooni maht on kuni 11 miljonit eurot. Võlakirja lunastustähtaeg on 22. jaanuar 2025. Võlakirja kupong on siis 6,25%. Intressimakseid viiakse läbi kaks korda aastas, siis 22. juuli ja 22. jaanuariga aastaselt. Ja avaliku emissiooni käigus tuleb siis pakkumisele 1,894 euro eest siis võlakirju ja ma kohe kommenteerin juurde ka, miks sellises mahus. Emissiooni hind on 101 eurot ja tootlus nii-öelda lunastuseni on 6,3%. Ning märkimisperiood, mis on kõigis olusel, informatsioon teie jaoks kehtab kuni 30. märtsini 2020 kella 4. Ja nagu ma ütlesin, võlakirjad siis noteeritakse koheselt Tallinna Börsil. Võlakirjad on tagatud, mis on suhteliselt harv nähtus veel Eesti võlakirjaturu maailmas. Ja võlakirjad on siis tagatud nii hüpoteekide, kui siis kommerts, kui aktsiapantidega. Võlakirjaomanikele eraldi kõikidest teistest kreditorist on veel panditud 85% meie Inglisma ettevõtte aktsiatest. See on siis John Ross Jr. Boom Valley oma holding firmast. Siis võlakirja finantstingimust, mida peab jälgima ettevõtte, on see, et meie võlakoormus siis netovõlgnevas suhtena EBITDA's püsiks selle aastal alla 5, järgmisel aastal alla 4,5 ja siis debt service coverage ratio, siis võlateeninduskordaja peab olema suurem kui 1,2. Siis on veel ka tingimused enne tähtajakse lunastamise kohta ja siis nii-öelda put optsioon juhul, kui ei ole täidetud tingimused. Nendeks tingimus on see, et võlakirja ei ole noteeritud ühe aasta jooksul. Seda me täna teame, et me igal juhul täidame. Nagu ma ütlesin, on luba olemas
Ja juhul, kui näiteks emitendi suuromanik peaks muutuma, siis sellisel juhul on ka võimalik tagasi müüa oma võlakirju. Nii, ma loodan, et sellega me oleme üle käinud kogu võlakirja nüüd teema. Kui on veel küsida, siis võite ka samal ajal saata oma küsimusi, need pärast edastakse mulle Nasdaqi poolt, ma saan hakata järjekorras vastama. Liikudes edasi presentatsiooniga, teeks väikse kokkuvõtte siis ettevõtte tulemustest. Nii, ma pean natukene siin oma vabadust saame akna eest ära natukene varjatud mu see tekst. Aga siis võtaks kõigepealt kokku lühikokkuvõttena, et millega lõppes meil siis eelmine kalendriaasta. Meie finantsaasta lõpeb 30. juuni, nii et meie jaoks siis kalendriaasta lõpuga me tähistasime ka nagu esimese poolaasta lõppemist. Ettevõtte netovõlgnevus on oluliselt vähendanud, see on tänase seisuga 17,8 miljonit, aga praegu küsib samal tasandil. Ettevõtte omakapital on 23,3 miljonit, ettevõtte käibekapital, kuigi IFRS-i mõttes on ta miinus, siis tegelikult on ta plussis. See tuleneb sellest, et ettevõtte suuromaniku poolt antud tagamata laen, mis on siis tagamata on peale võlakirju, pangalaene ja muud, mis oli võetud selleks, et teha ära ettevõtte ostud mõned aastat tagasi. Ka seda on IFRS, et me lülitame selle sisse nii-öelda käibekapitali arvutusse. Ning lisaks suurem on siis see, et meie inglise firma aktsionäridel on õigus ja meil on ka õigus nad välja osta. See on teoreetiline. Aga IFRS nõuab selle kajastamist võlgnevusena. Et kui me selle välja vaatame, siis meie käibekapital on ligi miljoniga plussis. Kogu bilansimaht on ettevõttel 60,5 miljonit eurot. Meie likviidsuskordaja on praegu alla ühe. Meie omakapitali suhe varadesse on 38,5%, mis on antud sektori ettevõtte puhul väga normaalne suhe. Ma need kõiki numbrid ei hakka teile ette lugema, need on teile ka endale ees. Mul on meeldi näha seda, et meie, mida me võtsime ka strateegiliselt eesmärkiks, et meil siiski on, et meil on siiski olulisem kasum, mitte nii palju käive. Miks ma seda räägin, et meil on päris suur osa oli ajalooliselt siis kala kauplemine, ehk siis nii-öelda, mida teie teate poes, siis nii-öelda lahtise kala nagu kampaaniat, mis on väga väikese marginaaliga, aga arvanud väga suur nagu käive volatiilsust nii positiivses kui negatiivses mõttes. Kuigi meie käive vähenes eelmise aasta lõpus, siis me suutsime väga oluliselt parandada oma kasumlikkust. Ja kui veel olulisemalt on see, mis on tänasel päeval kõige olulisem teema, on see, et kuidas on ettevõtte rahavood. Ning meie rahavood meie tegevusest on siis eelmise aastaga võrreldes praktiliselt poole võrra, või nüüd kahe võrra võrra kasvanud, et eelmise aastaga 2,7 miljonit, siis see aasta on ta 4,5 miljonit. Et ettevõtte rahavõime genereerimiselt on väga heas seisus. Nii, ma pean vabandust. Nii, mida siis ettevõttes kujutab? Me oleme Eesti ja Baltikumi ning ka Soome üks juhtivamaid valdkonna ettevõtteid. Meil on erinevad paljudest kontroll kogu väärtusketi ulatuses. Me kasvatame ise kala, me töötleme ja me müüme seda. Ja meil on suur fookus siis nii-öelda väljuväedet ehk vaptoodat osas ning põhifookus juba aastate jooksul on jätkusuutlikkus, see tähendab siis nii kalakasvatuse keskkonnasõbralikkus osas kui seda, kuidas meie tehased opereerivad ja milliseid materjale ja seoses ka pakkamaterjale me kasutame. Kiire ülevaade siis ettevõtte missioon, nagu ma ütlesin, on olla
tervislike ja loodussõbralike kalatoodete tootja. Me tahame olla kindlasti regioonis parimad ja me oleme väga kindel teel sinna. Natukene ajaloost, et mida me oleme ettevõttega teinud ja meie ajalugu tegelikult kalas hakkab peale aastast 2003, kui me omandasime vähemusosaluse Saaremaal väikeses kalatehases nimega Vettel OÜ. Ja sealt liikusime kiiresti edasi ning omandasime pereettevõtteid Soomes, saades nii-öelda Soome ettevõtteks, millel siis tootmisbaas on ka Eestis. Vahepeal liitsime endaga jäätisetootja Premia, mis ostmise hetkel oli kahjumlik ettevõte ning müügi hetkel oli kindlasti üks kõige kasumlikumaid jäätisetootjad ja külmetootjad mitte ainult Baltikumis, vaid ka Euroopas. Nii et see näitab seda, et me oleme suutnud oma kogemustel võtta ja teha keskpärastes ettevõttes päris märkimisväärselt. Kui me ostsime, kui me investeerisime esimesse kalade ettevõttes, siis see käive oli täna 7 miljonit. Täna meil on ainu üksi kalakäive, siis juba hakkab lähenema 90 miljonit. Et see kõik on saavutatud siis nüüd aastate pikkuse tööga ja kogemusega. Ettevõtte struktuur on siis peale jäätise kalatootmist väga lihtne ja selge. Meil on siis üks holding ettevõtte Saaremere Kala, mille alla siis on koondunud siis kõik nii kalakasvatuse kui kalatöötlemisega tegelevad ettevõtted. Heimann Kala OÜ on nii-öelda emaettevõtte Eesti ja Soome turgude mõttes. Sinna alla kuulub ka siis Eesti ja siis Soome ja Rootsi kalakasvatus. Redstorm on Eesti esimene toimiv avamere kalakasvatus Saaremaal, kus me oleme kalakasvatanud juba 2 aastat. Ja kolmas blokk on siis meie Inglismaa operatsioonid, mille alla siis kuulub 2 kaubamärki ja 1 tehas, mis asub Aberdeenis. Ja nii ongi, et meil on tänaseks töötajad tegelikult kõige rohkem Inglismaal, kus need on eelmise aasta kvartali keskmise töötajate arvuga on neid 125, on neid Inglismaal, Eestis 114, Soomes 91 ja siis 16 inimest Rootsis. Millega nad on siis hõivatud? 34 inimest tegeleb meil kalakasvatusega, tootmises on meil 251 inimest, logistikas 16, müügis 18 ja administratsioonis 29. Nagu teile numbrid olete ka näinud, et mis tavast juhtub, on ka see, et kui ette omandad, siis üks esimese asju on konsolideerida juhtimist ja muuta seda efektiivsemaks. Nii et meil on hea meel see, et me oleme suutnud oma tegevust palju efektiivsemaks viia nii töötajate arvult kui operatsioonide arvult. Millega need ettevõtted ja siis ka lippude poolt näha, et meil on täna kalakasvatus Eesti, Soome ja Rootsi. Me kasvatame ainult vikerforelli. Me ostame siis nii-öelda lõhet, mis on väga oluline ja meie fookus ongi täna nii-öelda lõhelistel, forell ja lõhe ning lisaks sellele ka siis oma kasvatuses kalades saadab kalamari. Valdavalt ostame lõhed siis Norrast, vikerforelli juurde Taanist. Meil on täna 4 tehast, 1 Eestis, 2 Soomes ja 1 Inglismaal. Tehased on üles ehitatud selliselt, et nad on Saarema tehas valdavalt tegeleb nii-öelda värske ja soolakalaga ning erinevate toodetega on need siis kotletid, bifid ja muud ning Soome üks tehas on fokuseerunud kuumsuitsu toodetele ja siis teine tehas on värske kala fileerimise tehas ja Inglismaa on kõik ühe katuse all. Me oleme ka viimast aastal tugendanud oma juhtkonda väga oluliselt, kuigi me oleme seda viinud ka väga nii-öelda kitsamaks sisuliselt, siis me oleme
kui me varasemalt olid igas riigis eraldi ettevõtted ja oma juhtkonnaga, siis täna me oleme koondunud Eesti ja Skandinaavia kõik tegelikult praktiliselt kolme inimese alla. Jarko Alho, kes siis juhib kogu operatsiooni Eestis ja Soomes, vanasti juhtis seda kolm inimest. Maarja Gens, kes liitus meiega Stora Ensust, on kogu gruppi finantsdirektor ja mina olen siis aastast 2003 seotud ettevõttega juba esialgu siis nõukogu esimehena, peale preemiamüüki siis juhatuse esimehena. Nii, natukene juurde veel tehastest ja mis seal siis nagu toimub. Nagu ütlesin, meil on kolm sellist tugevat jalga oma kalakasvatused. Cirka 2/3 vikerforellist me saame enda kasvatustest ja meil on väga suur plaan neid laiendada oma kasvatusi nii Eestis, Soomes kui Rootsis. Ja ma seletan hiljem, miks see meile kasulik on. Siis on järgmine etapp on töötlemine. Me müüme kala edasi kas siis värskelt ja roogitult, nii-öelda lahtiseleti kala, külmtöödeldud, ehk siis õrnsoola, kraavi ja erinevad tooted, kuumtöödeldud, see siis on kuum suitsuga töödeldud või siis erinevad praetooted. Ja müük toimub siis kõik liikides nii Eestis, Soomes kui Inglismaal. Ma ei hakka, et mis on kalakasvatuse poole pealt ja miks see meile väga oluline on. Ma teed väikse ülevaate, et kui suured kalakasvatajad me üldse oleme. Kui 2018-2019 meie kogu maht oli 2,9 miljonit kilo kala, siis juba esimese kuue kuuga käesoleval aastal oli see maht 2,7 miljonit kilo. Kui te vaatate tabelit ja vaatate, miks need numbrid kogu nii-öelda biomassi maht on vähenenud, siis see on seotud kasvatuste ümberorganiseerimisega. Me taotlesime lisaluba, kasvatusluba Rootsis ja sellest tulenevalt me pidime viima oma ühed kasvatused teise asukohta üle, et saada suurem luba. Täna me oleme saanud kohalikult omavalitsuselt ainukestena kasvatusloa Rootsis järvedes lisaloa mahuga 2400 söödatonni. Mida see tähendab, on siis see, et ja miks seda mõeldakse söödatonnides, on siis nii-öelda mõõdetav ühik. Siis sellest mõõdetakse siis nii-öelda kalakasvatuse nii-öelda mõju looduse keskkonnale. Kala on kõige efektiivsem viis toota loomused proteiini. Seda mõõdetakse feed conversion ratio, ehk võime siis nii-öelda mitu kilo sööta peab saada, et saada üks kilo siis nii-öelda müüdavad liha. Kui liha nii-öelda veiste puhul on see 8, sealiha puhul 4, linuliha puhul 2, siis meie täna kasvatame kala, kus on feed conversion ratio 1,05. Ehk 1 kilo kala sööta annab meile üks praktiliselt 1 kilo siis eluskala kaalus. Nii et järgmine aasta me näeme neid tulpasi oluliselt suurematena. Just sellelt, et me oleme saanud siis lisalubasi. Ja et me tänane meie maht on 2700-2900 ja millest me siis võtame igal hooajal välja siis cirka siis 1700-1900 tonni kala. Et kuna on tegemist biovaraga, siis ta on tsükliline. Kalakasvatuses me kala laseme vette eelkasvatatuna 400-800 grammisena vara kevadel ja võtame ta välja hilis sügisel või talvel. Näiteks ka just praegu meil on siis Rootsis oli nii-öelda siis kala vastu väljavõtt kasvatustest. Miks nii? Sest et me alati vaatame, milline on hind, mis hetkel on soodsam teda välja võtta ning kindlasti me oleme palju konkurentsi võimelised võrreldes teiste tootetega. Soomes on täna ainult üks teine kalatööstus, kellel on oma kalakasvatuse sellises mahus. Et ta on kaks, täidab kahte funksiooni. Üks on siis
tooraine hinnakindlus ning teine on siis see, et nii-öelda väärtusahela parandamine. Mõõdetakse kalakasvatuse efektiivsus siis nii-öelda EBITDA siis kasvatatud kala kohta. Ja nagu te näete, siis võrreldes paljude nii-öelda nüüd kui mõelda, et kus on nagu kasumikeskused ettevõttes, siis kalakasvatus on täna nagu selgelt kasumlikum kui lihtsalt töötlemine või ka siis kala edasi müük. Ning seetõttu me oleme rohkem panustamas just sinna, kuna me näeme, et nõudlus selgelt ületab ka täna pakkumist. Tehastest ma juba rääkisin, kus nad asuvad meil Soomes, Inglismaal ja Eestis, Saaremaal. Need on meie põhilised kaubamärgid, põhilised siis John Ross, mis on siis Inglismaa üks tuntumaid šoti lõhe kaubamärke. Me müüme aktiivselt 30 erinevasse riiki. See on premium toode. Ja ka seda näeb väljendub ka ettevõtte enda tulemustes. John Ross on 2 korda kasumlikum täna kui muud gruppi ettevõtted tulenevad sellest, et nad on juba seal, kuhu kogu ülejäänud grupp liigub, ehk siis brändi tootjad. Ja meie põhiline teine siis kaubamärk on Heimon. Kõikide muude osakaal on täna marginaalne. Mida me oleme teinud lisaks sellele, et kasvatame kala ja meil on väga head tehased, on siis see, et me oleme juba mitu aastat tagasi võtnud otsus vastu, et me läheme üle siis keskkonna sõbralikele pakenditele ja pakenditele, mida siis saab siis ära käidelda. Ning seda hinnati ka eelmine aasta maailma suurimal kalamessil, kus siis 35 finalistist, finaaltootest 3 olid juba lausa meie omad. Ja need on siis põhimõtteliselt lühidalt kokkuvõttes öeldes, et me liigume siis plastmassist välja ja läheme edasi siis erinevate papi ja siis nii-öelda puidust tehtud erinevate materjalide peale. Väga suur liikumine on meil ka siis nüüd toodet osas, mis on nii-öelda ready to eat, ehk siis erinevad kalapallid, kalapiffid ja edasi. Kellele me seda kala siis müüme? Et ma arvan, meie tänane põhiturg on Soome, see on ajalooliselt, kuna meil on ka seal 2 tehast, meil on ka kaalosas seal 2 ettevõtet, mida me kokku liitsime nüüd Rio Trading, Heimon kala, Saaristemeren, et me oleme teinud siis mitmest väiksemast firmast Soome juhtivama kalatööstuse. Teise kohal on siis loomulikult täna ju meil Inglismaa, mille müük on küll oluliselt väiksem, kuid oma kasumlikkuses on ta Soomega võrdne ja siis tulevad Eesti ja muud turud. Mida me müüme? Meil on väga suur osakaal veel nii-öelda värskel fileel, ehk siis kui te näete ka Eestis need kalalettides värskel fileel, siis see on kiire suure mahuga, küll madala marginaaliga, aga väiksema riskantsusega nagu toodud. Me kunagi ei osta siis värsket kala, kui meil ei ole klienti olemas. Et see on nii-öelda back to back, meie sisuliselt me seal ja nii-öelda lao riski meil selles valdkonnas üldse ei ole. Kellele me müüme siis on meie suurim turuosa on loomulikult hinna ja kaubandus. Seal edasi tuleb Horeca, mis on circa 23% ja seal edasi tulevad siis kõik muud väiksemad ostjad. Inglismaa, kuna seal on turg teine, on hästi jaotunud, seal ei ole ühtegi suurt klienti. Soomes loomulikult on Kesko ja SOK kõige suuremate käes on 80% jaeturust ning vastavalt nende endile nii-öelda jaotusele jaotub ka meie turu osa nende vahel seal. Nagu ütlesin, on tarbijad on muutunud väga teadlikuks, mis on meile väga positiivne. Punase liha osas on 57% Soome tarbijad öelnud, et nemad vaatavad seda rohkem negatiivselt. Kala on kasvav trend ja just see, et ta ühendab endas esiteks nii-öelda tervislikkuse, täna ka väga hea hinna ja siis
looduskeskkonna säästlikkuse. Nii et selles mõttes on kindlasti nüüd loomsedest proteiinidest üks kõige nii-öelda kõige kindlam ja kõige perspektiivikam ala, mida arendada. Natuke ka kala hindadest, mis nad viimasel teinud on ja mis siis kajastab ja seletab paremini meie eelmise aasta tulemusi. Et eelmine aasta teine siis nii-öelda sügis oli üks kõige eriskummalisemaid, kus oli väga suur kalahinna langus. Soomes paikne põhjus oli see, et üks meie suurimaid konkurente kaotas oma kalakasutuslitsentsid, mis oli juba mitu aastat tagasi, need anti aeg siis mitu paar aastat sulgemiseks, siis nad oli sunnitud siis paiskama ühekordselt palju vikerforelli turule. Aga need mitu põhjused, et lõhe on commodity, seda mõjutasid nii Chiili, nii Hiina kui muu, nii et kogu teine pool aasta oli siis, hinnad olid oluliselt madalamal tasemel võrreldes siis varasema perioodiga, mis mõjutas siis loomulikult ka meie nagu tulemusi. Ning aasta lõpus nad kerkisid ootamatult hästi kõrgele. Ning täna me näeme, et nad on siis kogu esimese kvartali olnud siis langustrendis, mis meile on natukene positiivne. Ja miks ta positiivne on, sest me muutsime ka väga oluliselt ära oma toimimismudelit ja sellest ma räägin ära, et me ei pea enam teha siis nii suuri laovarusi. Ehk me ostame valdavalt ikkagi lõhed spotturult. Ja miks lõhed alle läks, et see sinna me jõuame, kui me hakkame kommenteerima, mis toimus Hiinas ja mujal. Aga vikerforell, nagu näete, me on meil püsinud nii-öelda suhteliselt nagu stabiilselt. Meie enda tootmishind vikerforellil on keskmiselt 3,6 eurot kilo kohta. Natuke ka aktsiates, kuigi me täna räägime võlakirjadest, et mitmeid küsimusi ei tulnud siia seoses, siis nii-öelda aktsiahinna osas, mis selle seal on. Nüüd nagu ma ütlesin, et üks oluline pool on see, et me oleme väga palju teinud aktsionäridele väljamakseid. Nii siis seoses nii dividendidega kui siis ka preemiamüügist laekunud summadega. Ning kuna meil likviidsus on väga väike, siis kaheks aktiivselt kauplemist ei ole sellest toimunud. See ka üks põhjus, miks me teeme võlakirju, mitte aktsia emissiooni. Ning aga kui me vaatame adjusted baasis, siis jah, me oleme jäänud indeksist maha. Aga olulisem on mõelda, et miks isegi, et kui me vaatame nüüd võrdleme Osloga, siis me oleme ka seda varem öelnud, et meie üks probleeme on see, et me oleme valel turul. Kuna siin puudub nii-öelda võrdlus ettevõtte baas, siis ja ka meie 1400 investorist, väikeinvestorist enamus on loomulikult Eesti pool, kes ei võrdle nüüd meie ettevõtted nüüd teiste kalakasvatajatega, siis sealt tuleneb on see kontrast märkimisväärne, kuidas mis hindadega kauplevad kalafirmad Norras ja mis hinnaga kaupleme meie siin. Kes siis ettevõtte omanikud on? Algusest peale 2003 on ettevõtte suuromanik olnud fond Amber Trust, millega olen ka mina seotud. Olin seal juhatuse liige, nüüd sellest ajast, kui ma juhin Bayer Foodsi, olen ma jätkuvalt nende finansnõustaja, aga minu fookus on Bayer Foodsil. Suuruselt teine aktsionär on olema ise läbi oma ettevõtte. Ambient Sound on Skype'i asutajate poolt siis kokku pandud investeerimisfirma, kes on ka väga pikaajaline aktsionär. Firebread Republics on Ambient Trustiga seotud fond. Rododendron on meie endine juhatuse esimees ja nüüdne nõukogu liige Kuldar Leis, samuti on siis ka teine Firebridge fond meiega seotud. Nii et kontrollpakett on siis Amber Trusti ja temaga seotud isikute vahele olnud algusest peale. Amber Trust on üks suurimaid erakapitali fonde Baltikumis ja ka väga likviidne fond.
Kiiresti veel siis lisaks nendele, mis on siis toimunud ja natuke ülevaade, et kuidas liiguvad ettevõttes numbrid. Noh, toidukaubanduses on igal ajal alati nagu sesoonsus on kaks suurt sesooni, ütleme, et noh, nii-öelda aastaaegadele vastavalt, et jäätis oli loomulikult suvi, talvel teda praegu ei müüdud. Nüüd kala on natukene selles mõttes vähem tsüklilisem, aga sellised suurde nõudlusega perioodi on loomulikult jõulud ja nüüd siis kohe-kohe saabuvad lihavõtted, mis tõttu ka meie tehased kõik on töös täis mahus. Ja me viisime loomulikult ka siis peale ettevõtted nüüd siis Trio Tradingu ja John Rossi liitumist läbi siis ka nii-öelda säästuprogrammi ja sünergiaprogrammi. See on täna suures mahus kõik realiseerunud, üle 500 000 euro me oleme suutnud seda ettevõtete ühendamisega säästa ja nüüd esimeses kvartalis ja nüüd teise kvartali algusest me oleme suutnud veel viia märkimisväärselt alla meie juhtimiskulusi. Eelmise aasta tulemusi mõjutasid veel väga palju ühekordsed kulud, mis oli siis seotud administratsiooni koondamisega. Arvestades, et administratsiooni koondamise me tegime valdavalt riikides, kus on väga kallis, ehk Soomes, kus kompensatsioonid on ka väga suured, siis meil olid järjekordselt palju ühekordse kulusi, aga need sellesse aastasse juba enam edasi ei kandu. Bilansi ülevalt me ka ridarealt üle käima, need on ka meie aruandes kõik sees, nagu mõtlesin, meie põhifookus on täna selle peal, et meie oleks nii-öelda siis meie rahavoogude tugevdamine veelgi ja siis üldvõlataseme vähendamine või vähemalt hoidmine mitte samal nagu tasemel. Et ta on ajutiselt küll nii-öelda suurenes, tunnen sellest, et meil oli nii-öelda siis 2018 neljas kvartalis, kui me ostsime ja me muutsime oma nii-öelda ettevõtte nii-öelda toimimismudelit. Me vana juhtkond, kes tänaseks enam ei tööta, suutis tekita nii-öelda see inventori, nüüd laokahju suure meile, mis on 1,5 miljonit. Ning sellest tulenevalt me võtsime ka väga kiiresti vastu otsuse, et me ei spekuleeri täna toorainega, vaid me teenime raha kalakasvatusest, toodetest ja müügist, mitte ettevõtte vaba raha hoidmisega toorainese lootuses, et äkki meil õnnestub teenida toorainese spekulatsiooni pealt. Rahavoost ma teile juba rääkisin, kõige olulisem nendest tulpadest on siis teine, ehk siis cash flow from operations, nagu näete siis eelmise perioodiga tänu erinevatele meetmetele paranenud siis 2,7–4,5 miljonile. Cash flow from investments, ehk siis see puudutas nüüd, mida me maksime ettevõtete eest, siis Soomes ja Inglismaal. Cash flow from financing, mis oli vahepeal nii kõrge, see, et loome me kasutamiseks pangalaenu. Ja selline nagu nii-öelda rahabilants, mis on 27 miljonit, on selliste operatsioonide jaoks me täiesti nagu piisa. Me oleme väga oluliselt vähendanud oma laenukoormust ja nüüd parandanud oma rahavooga. Kui eelmise aasta sama perioodil meil rahavoog oli negatiivne, siis see aasta oli 27 miljonit positiivne. Ning siis nüüd see, et me väga aktiivselt tegeleme sellega, et ettevõtte ole toimiks palju efektiivsemalt ning meie nii raha kui ladude käibe kiirus oleks palju suurem. Et seetõttu ka mõned numbrid, näiteks nii on sama, kas see käibe numbrid ja muud on allatundaga. Meie eesmärk on siiski teenida rohkem kasumit, mitte fokuseerida end käibele. Nii, mis me selle rahaga siis teeme? Ja nagu mõtlesin, et see on kahes järgus, me viisime läbi siis kõigepealt kinnise emissiooni suunatuna siis Baltikumi finansinstitutsioonidele ja kuna huvi oli suurem, siis ka meie esialgsest märkimissoovist märgiti võlakirju üle.
et ning selle peale me võtsime siis otsuse vastu, et me suurendame ka natukene siis avaliku emissiooni mahtu, et oleks ka võimalik jaainvestoritel või siis nendel finantsinvestoritel, kes siis institutsionaalsed investoritel, kes ei osalenud esimeses missioonis kinnise siis ka juurde märkida. Tänaseks, nagu ma ütlesin, et võlakirjade emissiooniga ettevõtte võlatase ei muutu suuremaks. Me jätame selle samaks. Ja kui te vaatate nüüd altpoolt, siis mis tänaseks juba toimunud on, et meil on siis SEB investeerimislaen, mis on tagasi makstud juba ning me siis kuni 11 miljonit me siis võtame juurde siis võlakirjadest. Other interest bearing liabilities on siis meil täna, nagu näete, ka see on vähendanud, on siis, on, meil on täna ainult üks pangalaen, see on arvelduskrediit SEB-st, muid nii-öelda laenukohustusi kolmandatele osapooltele ettevõttel ei ole, nii et sisuliselt on võlakirja omanikud nii-öelda esimese järjekoha kreditorid, ehk siis nii-öelda senior lender ettevõttele. Nii et ja ma jõuan ka lateralite juurde siia, siis ma kommenteerin. Ma tahan, kui kommenteeriks siia juurde, et ka, et mis siis sellest rahast nagu ja kuhu ta läheb. Nagu ma ütlesin, et me tagastasime 8,5 miljoni eurose investeerimislaenu, mida me olime iga aasta 2,3 miljoni juba tagasi maksnud SEB-le. Ja miks me hoiame natuke suuremat puhvrit praegu, on siis kaks põhjust. Üks on see, et me oleme täna juba saanud Eestis suuremaid kasvatuslubasid. Me saime Rootsist pikalt ootatud 2400 tonni juurde ja me vabastame siis täiendavat sisemist nagu rahavoogu, kuna meil ei ole vaja teha iga-aastaseid laenu tagasi makseid tulenevalt sellest, et võlakirjad lunastatakse alles lunastusperioodi lõpus. Meil vabaneb ainult sisemisest ressursset circa 2,3 miljonit eurot rahavooga, mida me saame siis suunata nüüd valdavalt siis kalakasvatuste arendamiseks. See tähendab siis nii infrastruktuur, mis ei ole kallis, kui siis kalakasvatuses vaja olev käibekapital, ehk siis käibekapital seal moodustub valdavalt siis kalasöödast. Et te võite siis ise arvestada, et kui me kasvatame aastas 2400 tonni juurde võrreldes sellega, mis me täna kasvatame, siis teie kalasööda hind on kusagil 1,3-1,8 eurot, siis see on, mida meile on nii-öelda juurde vaja. See on ka loomulikult erinevad finantseerimisskeemid, seda nii nagu muus põllumajanduses ei maksta kõiki ette. Seda makstakse kas ette toitmisajal, et on the go või siis peale seda, kui on realiseeritud kala. Kala mahtu suurendamine meile probleem ei ole, et vastu pidi me ei näe probleemi, et me suudaks, et me tekis nii-öelda oma kala realiseerimisega probleeme. Ja võtsin nõudus ületab. Nii, ja millega siis on tagatud võlakirjad? Nagu ma ütlesin, võlakirjad on siis tagatud nii hüpoteegi ja kinnisvarapandiga, siis Eestis ja Soomes meie siis tehased, kaks tehast. Ja siis on veel aktsiapandid. On kaks hüpoteeki, siis on kommertspandid ja siis aktsiapantidest on siis Saaremaa Kala enda, ehk siis kogu holding ettevõtte, kellele kuuluvad kõik need kalatööstusettevõtted. Ja ma seletan ka, miks see holding ette on see ajalused on jäänud, siis sellel, kui meil oli jäätis, siis meil oli kaks holding ettevõtet, üks tegeles jäätis ja külmutud toiduained, teine tegeles kalaga. Ning siis lisaks siis veel inglise ettevõtte pandid, mis on siis seatud ainult võlakirja omanike huvides, et SEB kui teine pank, kui teine laene temale neid inglise pandid ei laiene.
ja me käisime põhimõtteliselt siis võlakirja tingimused juba üle. Ma nüüd ausalt kordama ei hakkaks. Ma loodan, et teil on tulnud ka küsimusi. Vähemalt ei ole täna veel praegu keegi saatnud veel SMS-iga, nii et ma hea meelega läheks üle järgmisele etapile ja vastaks küsimuste osas. Küll enne ma teeksin kiirelt ennetavalt sellise korona update'i teile, mis kindlasti huvitab. Täna kõik tehased töötavad ja me tehased on eesliini tehased, mis tähendab seda, et tegelikult toimivad tööstusega ning nad kindlasti jäävad toimima. Ning vastavad siis ka meetmed on igas riigis juba võetud. Et väga selgelt on öeldud, et toiduained on strateegilise tähtsusega ning nad edasi toimima. Toorainet on positiivse poolena. Me näeme seda just eriti, et kuna Ühendriikides see lennuliiklus on keeruline, siis me näeme, et tooraine kindlasti odavneb, mis tähendab ka seda, et ta lõpptarbijaks läheb tooda odavamaks, mis näitab ka seda, et meil ei ole probleemid nõudlusega. Just see nädal saadud andmed Soome kaubandusest näitavad, et kalanõudlus on jaekaubanduses suurenenud 20% ja seda nähakse püsiva nõudluse kasvuna tingituna sellest, et kuna horekasektor on täna siis praktiliselt hingitseb. Meie horekamüügid loomulikult vähendatud mahus toimivad edasi. Need on siis kõik need restoranid, kes täna teevad Bolti ja Wolti. Et see mõttes, et horekasektor ei ole nullis. Ning me oleme ka siis juba ammu juba valmistunud siis erinevateks nii hard Brexitiks, mis tähendab siis seda, et me olime ka logistika ja muu mõttes juba ammu valmis erinevateks riigi piiride ületusega seotud teemadeks. Brexit tõenäoliselt mõjutab meie inglise ettevõtted positiivselt, kuna raskeneb siis juurdepääs odavate nii-öelda Ida-Euroopa, Kesk-Euroopa tootjate juurdepääs turule ja me oleme ka seda täna näinud juba läbirääkimises kaubanduskettidega. Samas arvestades, et Šoti lõhe on maailmas väga nõutud kaup, siis me ei täheldanud müükide või nõuduse langust välisturgudel. Ajutiselt oli takistatud müük Hiinasse, aga Hiina müük on meil ka täna väga väike veel. Me kindlasti tahame seda tegeleda. Täna on Hiinas nõudlus tagasi, vaja lahendada logistiliselt. Samuti ka siis Eestis ja Soomes, et me oleme karantiinirežiimil tegelikult juba ammu eelmisest kuust, kaasa arvatud ka mina ei saa minna tehasesse vastavalt siis hügieeninõuetele, et me oleme hoolitsenud sellest maksimaalselt ja me oleme ka soetanud endale kõik vajalikud varud juba ette 6 kuu sellise tegevusplaani jaoks. Et kindlasti ta mõjutab müüke negatiivselt suuremas osas horekas, aga kuna horekas on ka meie marginaalid olnud väiksemad ja see ei ole olnud nii-öelda nagu bränditoode, siis kindlasti meie käibelangus on suurem kui meie kasumilangus. Samuti me oleme siis nagu viinud läbi väga kiired kulukokkuhoidu programmid, mis peaks aastas anda meile kokkuhoidu vähemalt siin 350 000 – 500 000 aastas. Horeka suurusjärk on 23. Lisaks oleme teinud ka siis muid asju. Ka juba eile otsustasime siis nõukogu juhatusega, et me loobume oma palgast ja annetame selle Kuressaare haiglale. Ja me oleme haidanud ka tervet siis meditsiinisektorit erinevate kaitsevahenditega nii siis Tallinnas kui Saaremaal, sest et tehase hügieen sisuliselt on meditsiiniasutuse vastavalt. Huvitava faktina me olime ka esimene ettevõte oma sektoris maailmas, kellele siis uuendati BRC ehk siis British Retail Certificate, mis on siis kõrgem kvaliteedi sertifikaat. Seda uuendati meil moodsal ajal kohaselt online'is, nii et meie kvaliteeti peeti siis Šotimaal nii heaks, et sertifikaadi andmiseks nad suutsid seda kindlust saada ka distantsilt.
Nii, nüüd on ka kaetud teile koroona olukord ära, nii et ma jään ootama teie küsimusi. Küsimuste koha pealt, siis ma ütlesin, siin on selline chattel, kuhu te saate siis anda ja kirjutada oma kommentaare. Nii, kas meil on küsimusi? Praeguseks hetkeks on esitatud paar küsimust. Eelkõige just nõudluse koha pealt, mis sai ka sinu poolt mainitud, et kuidas üleüldiselt koronaviirus nii nõudlust kui siis horeka nõudlust ja jaeketide nõudlust mõjutanud on. Nagu ma kommenteerisin ka, et Soome riikel siis on, kala on kindlasti üks põhitoidus, et ja seal me nüüd, ütleme, ka praegu meil on tegelikult lihavate periood hakkab tulema, mis tõttu ma ei saa nüüd numbrid täpselt öelda, sest meil ei ole veel välja öeldud esimese kvartali tulemused, aga kui me vaatame nüüd märtsi ja aprilli, siis ütleme, et kindlasti tugevamad jäävad ellu ja saavad veel tugevamaks ja kindlasti on PR Food üks nendest, kes siin nagu on nende tugevamate hulgas. Horeka, ma vaatan kolme riiki nagu, et nad on erinevas nagu ajas olnud, et Inglismaal on horeka kukkumine, see on kõige väiksem turg ka nendel on seal tegelikult, et Inglismaa John Ross ei tee private labelit ja nemad on valdavad riiteris ja riiteris me näeme nagu nõudluse suurt kasvu. Ja ka selle poole pealt, et kuna on, meil on tooraine kas kohalik või Norrast ja Poola tehastel on täna selgelt nagu probleemid, et me kindlasti nagu näeme, ütleme aasta alguse osas me ei näinud nagu mingeid muutusi, me nägime natuke kasutlikkuse paranemist seal. Eestis on kuna nii-öelda, me oleme esimese lockdowni nii-öelda täis läinud, siis kuigi meil restoranid muud töötavad, et suuremad tellimused, mis meil ära kadusid, oli siis Tallink loomulikult. Et selle mõju on cirka seal mingi miljon eurot nagu kogu aasta peale, aga me ei tea, mis hetkel see tagas tuleb, et me vaatame praegu nagu aastased mõjusid, mitte nagu kuu mõjusid. Et mis meie jaoks on olulisem on see, et me ei ole nii-öelda WC-paperi toote, et on hästi suur nagu nõudluse piik ja siis ta kukub alla, et miks ka kauplustega on nagu näha olnud, et see, mida siis Soome siis retail juhtkond nagu hindab on seda, et see selline püsiv kasv või nõudluse kasv retailis jääb alles. Et see küll ei kompenseeri nüüd täismahus horekat, loomulikult horeka käibe kukkumist. Aga me oleme näinud ka seda võimalusena, et me ei ole pidanud langetama hindasi vastupidiselt. Et ja kui nüüd tooraine läheb odavamaks, et täna on meil 7 euro juures filee hind, mis poes siis vastavalt peaks olema 9-10 eurot, siis me oleme hinnamates ikkagi täna heas kohas, sest kala on saada. Meil on maksevõime hea, meie logistika toimib ja kindlasti on suurematel ettevõtetel lihtsam täna kui paljudel väikestel, sest üldse, meil on nagu see kliendibaas on nagu piisavalt nagu lai, aga horekas me eeldame selgelt või me nii-öelda näeme kolme-neljakuulist kadu nagu kindlasti. Nii, pikk vastus, ma loodan, et aitas. Kas on tulnud veel juurde? Lisaks küsimus koroona mõjude kohta töötajatele. Jaa, see on väga hea küsimus, et ma arvan, et mis kõige suurem riski ettevõtted üldse nagu ongi siis see, et mis siis saab töötajate osapoole pealt. Et meil on täna kõik töötajad juba, nagu see on eelmises kuusliidu see, kus on esiteks on kõik kaitsevahendid, siis nendel on kohustus panna kaitsevahendid ka väljaspool töökohta, nii transpordil tööle kui tagasi.
ja me oleme nad selles mõttes jätnud osad töötajad nagu reservi juhul, kui on seal mingid massilisemad haigestumised, et siis me saame edasi nagu toimida. Et meil on nii-öelda selline nagu kriitiline osakaal nagu inimesi, et oleks nagu kogu aeg nagu olemas. Selles mõttes, et täna nagu töö, nii-öelda, me töö katkemist ette ei näe. Et aga noh, olukord võib selles mõttes muutuda, aga mis meil on ka see, et meil on täna nagu piisavalt palju toorene varusi ja me täna nagu täidame väga aktiivselt siis nii-öelda lihavõtte tellimusi just Soome. Et Soomes on lihavõtted, see on traditsiooniliselt hästi suur selline nagu suure nõudlusega nagu hetk. Et ja see on ka põhjus, miks me teeme väga aktiivselt, teeme ka tööd. Ma ise olen toidunud Tööstuse Liidu kriisikomisjonis, suhtlema aktiivselt nii siis valitsusega läbi liidu kui erinevate meditsiiniasutustega ja ettevalmistustega, et kuidas hoida tehased igal käigus. Ja noh, õnneks meil ei ole väga spetsialiseeritud töö, täna siiski me suudame ka juhul, kui peaks välja langema nii-öelda suures osas meie tänane tööjõud, siis me oleme suudame need asendada neid selles mõttes täna tööd otsivate nagu inimestega. Me oleme otsustanud, me ei langeta oma nii-öelda tootmistöötajate palka, kes on siis nii-öelda eesliinil, et küll me nii-öelda enda palgast siis toetame teist. Loomulikult kõik kontorid on kodukontoris, nii et me oleme aga logistika Saarema vahel, logistika Soome, Eesti vahel, logistika Norra, Eesti vahel, et noh, see on strateegiline kaup ja see liigub. Me ei ole tähendanud ka meie, kuna me ei ole seotud üldse Poolaga ja siis see Poola-Saksa nagu see segadus, see meid nagu absoluutselt ei. Ja me oleme ka ühed esimesed, kes on soovitanud poodidele võtta täiendavad meetmed kasutusele pikalt. Juba ammu soovitasime jaekauplustel nii-öelda eraldada riskirühmadel aeg ja muu, et selles mõttes me täna oleme kindlasti ühed aktiivsemad ettevõtted võitlemaks viirusega. Praegusel hetkel viimane küsimus, mis on saabunud. Kuidas olete valmistunud makseviivitusi või kui need peaksid tekkima siis klientide poolt just? No selles mõttes on meil lihtne selge, et meil on oma väga, väga range nagu krediidipoliitika. Et selles mõttes meil valdavalt vastaspooled on täna jaekauplused, ehk siis noh, kõik Eesti ketid, Läti ketid ja muuale. Selles mõttes, et me täna ei ole seda nagu, nüüd Inglismaa poole pealt on palju, noh, nendel on teine nagu poliitika. See on hästi palju üks, et noh, ütleme üks väiksemad, aga selles mõttes, et ka meie nii-öelda nagu open exposure ei ole seal väga nagu suur. Et me täna võtame vastu jaekauplust nagu Rimi, Selver, Coop ja selles mõttes, noh, nüüdame tõenäoliselt täna nagu turvalisemad maksed nagu ei leia. Et me selgelt ei tarni kala nagu täna nii-öelda klientidele ega kellegile, kes siis nii-öelda, kelle osas meil on kahtlus, et ta on maksevõimetu või ta võib muutuda maksevõimetuks. Ja kuna me otse ei müü näiteks mingitele horekale, näiteks ka Eestis ega siis noh, restoranidele otse, siis meil ei ole sellega nagu probleemi. Et see on tõesti jah, on probleem nagu teistel on, aga meil täna nii-öelda open position ei ole meil nagu probleem. Nii. Peaks rohkem küsimusi siia saabunud ei ole. No nii, aga kui ole rohkem küsimusi, nagu ma ütlesin, et minu telefoninumber on teada, see on 506-4642, alati saate helistada ja väga loodan, et osaletest saavad võlakirjade märki, et nagu ka me, nagu ka ma ise, et täna kindlasti on head tootlust, kõrget tootlust võime turult saada. Küsimus on see, et kas kõrge tootlus ja riskiaste on oma vahel seotud. Et ma arvan, et võrreldes muude sektoritega kindlasti on see pikk ja vaevaline kriis, siis toiduainete sektor on tõenäoliselt üks neist, mis saab, millele mõju ei ole nii suur kui teistele sektoritele. Et sööma peab ja kala meeb nii-öelda üks põhitoidus, nii et hoiame oma tehased käimas ja teeme kõik selleks, et nii Eesti, Soome kui
kui Suurbritannia rahvas ja mujal maailmas saaks ka sõidetud. Kui küsimusi ei ole, siis ma tänan teid osalemise eest ja olemegi ilusti ajagraafikus ning tuletan meelde siis, et märkimistähtaeg on 30. märts, viimane päev, siin on veel natukene aega jäänud ja et kogumahus siis 1,9 me oleme mõelnud välimärkides, siis on loomulikult on täna märkimises juba seal olnud. Et loodetavasti kohtume teiega siis, kui teie kui juba kui võlakraomanikud siis järgmistel webinaaridel, kus ma siis räägin ettevõtte käekäigust. Kõike head minu poolt ja edu teile!